Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, lub sij hawm no kuv tuaj txog tim kuv niam lawv lawm, ces kuv niam coj kuv mus khawb ib qho qhiav coj mus ua tshuaj no na, ces peb mus xauj saib kuv niam khawb qhov twg. Ub, ntawm hauv kuv niam lawv lub vaj no kuv niam cog tau ib tsob taum zoo nkauj tshaj plaws li na. Niam, koj tsob no taum dais los? Ub, cav liab zoo nkauj thiab os. Saib na, taum dais liab no na, liab liab kawg nkaus li na. Tawg paj liab liab zoo nkauj li no na. Txi txi lawm. Niam, cov no puas qaib as, yog taum ntsuab ib thiab? Qaib thiab los? Ntxhib ntxhib pluag. Yog kuv niam khawb qhiav daj rau kuv na. Cov no yog qhiav daj, ua cas lwj tas ne? Noo nkas. Niam ntshe twb tsis ntug os. Nws tsis ua ib caj cov no, yog nws ua ib lub ib lub ib lub qos. Nws cov kaus me me no ua. Yuav ob kaus xwb. Kaus laus nyob ko. Tsis mus ntawm ko tub. Tsis mus ntawm ko. Zoo li no na. Cov no yog qhiav daj. Qhiav daj tsis yog cov ua qhiav, cov no ua ib lub ib lub qhiav. Ib lub ib lub qos. Nqaij noj qab. Tas cov no no tshuav cov me me ne. Tam sim no ces kuv niam de ib co taum no mus hau peb noj su no na, hau ua su no. Cov taum no liab liab zoo nkauj kawg. Twb tsis nqa hnab tuaj sub kuv niam. Ces muab tso na no. Tub ko de zoo zoo. Cov taum no zoo nkauj kawg. Koj puas nyiam noj thiab tub? Nyiam. Koj nyiam thiab puas yog? Tawg paj liab liab zoo zoo nkauj kawg li os. Cov paj taum no na, paj pab yeeb kawg li na. Nram no ces yog dab laug thiab niam dab laug ob tug na. Kuv cov niam dab laug thiab dab laug lawv. Ob txaj mos taum dais ntsuab mos zoo, zoo zoo mos, tab tom txi them. Tab tom txi zoo nkauj. Kuv sawv dab tias kuv. Sab no nej tseg noob rau lwm xyoo cog ntau ntau rau saib tau noj niam. Ob hnub neb cog ntau them tab tes ya tuag tag na. Neb cov nyob twg? Tseem muaj pom. Ub, tsob taum no tawg tawg paj ntau ntau liab vog li no na. Ces ib ob hnub ces nws txi ntau ntau lawm. Ces kuv coj nej mus saib na, kuv niam lawv cov qos, kuv niam lawv cov qos dej. Cov no ces yog qos dej nyeg na, qos dej nyem qos dej noj na, cov no mas tsis tom ncauj li na, noj ces tsis tom ncauj li, qab qab kawg nkaus. Cog los ib ua no mus rau nram no. Cov xyab liam nyob twm tus tsuag tag pom niam. Cov no puas yog? Kuv yog koj nqa riam tuaj kuv hab. Cov no na, cov no yog tshuaj thiab na yom. Cov no yog tshuaj tsaws qaib xyaw nqaij tej nroj. Cov no ces yog tshuaj mob plab thiab tshuaj ib yam li yus tias tsis muaj roj ntsha, cov tib neeg tsis muaj roj ntsha na yom, pab tau zoo na. Os, tsob tsev cev ua, tsaib no koj muab muab rau kuv kom. Ces peb khawb saib nws zoo li cas na. Niam ab nplaum nplaum es. Nplaum nplaum nws puas ntug ne? Nplaum nplaum nws puas ntug? No na, cov no qos na. Cov no ces yog xyab liam no na, peb hu ua xyab liam no na tsoom saib sawv daws na. Qhiab xyab. Xauj saib lub qos zoo li cas na. Ntug hab tab mas. Ntug tsis tshaj zoo. Nws zoo li no na. Ob hnub es kuv pom lawv mus muag vaim kiab os tab mas kuv mus yuav no ces ho tsis muaj lawm. No na, tsoom saib sawv daws na, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, cov no ces tsw tsw qab thiab tsw tsw ha kawg na cov tshuaj no. Ces kuv yuav khawb coj mus ua ib qho tshuaj rau kuv tus me tub noj na, rau qhov nws tsis noj mov li ces nws ntxaug ntxaug li ces kuv yuav khawb cov no mus ua tshuaj rau nws noj. Lawv nrhiav puas tau? Ua li thiab no, ces koj kuj tsum kiag ees nkwm mus rau lawv xauj. Yog li ces cia kuv nqa mus tsev kuv mam li xa mus rau Yias. Cov nplooj zoo li no na, cov nplooj pliab pliab zoo li no. Kuv twb khawb tau cov no ntug, ntug tsis tshua, mam coj mus ntxuav dej tso ces txom. Ua tshaj muab tso kom xyaw cov taum lawm. Kuv coj mus, kuv khawb tau ob tsob mus rau niam tais cog, kuv tso niam tais tias es kuv twb khawb tau los cog ne, mus nrhiav coj ua rau tus nyuam ko noj thiab puas los siav mas cov nej. No ces tus tsuas tas ne. Tsis khawb li es. Ntug thiab. Phoj nqi muab rau kuv yeej txawm ntug ntug cov no ntug ntug ntug. Phoj nqi pem hwm loj. Kuv tias tej hnub kuv mus tau ces kuv mam hais phoj nqi khawb ib ua tuaj rau kuv na. Mus saib phoj nqi cog hauv vaj. Hnub peb twb mus txog tod tab maj maj thab mus xauj. Yog los ob tug mob mob mob. Yog los. Khawb cov qhiav no thiab. Cov no kuv nqa pem phoj nqi ntawd. Cov no es twb muab tsuj tsis tsuj tuag. Cov no qhiav noj los niam? Tuaj txog yus niam ces yus mas nquas xawb yam ub yam no noj kawg. Khawb caj no niam. Khawb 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 ob hnub niam no. Twb tsis tau ntug los dawb dawb suab caj no. Cov no qhiav noj na. Tsis ntoo. Lawv muag kim thiab niam, koj cog cov qhiav no kim kim xyoo no twb tsis muaj li. Koj cog ces koj cog ib ua coj muag thiab na. Es twb tsis muaj, kuv mus muab tau ib qho, muab tau ib qho noob kuv es tsis koj lawm me. Kuv thiaj nqa los ces lawv muab noj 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 muab kuv qhab. Lawv muab noj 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 ces tshuav tshuav ob tsob no kuv tias muab cog ua noob kuv niam me niam. Tsis koj hlais tes. Ntug kawg na cov qhiav na. Xyoo ib pog cog rau ntawm ko pog txawm muab chiv tso no ntug ntug li koj rov qab cog rau mas. Tes kuv tias muab cog rau no. Tawv tawv muab cog rau ntawm no. Cog rau tim uas niam nyab dab laug ob tug ua ua tau yuav cov no xwb. Es cov qhiav daj ib ne. Qhiav daj ib tes muaj ob tsob nram no tag tes. Ces peb mus khawb qhiav daj thiab na, cov no ces yog qhiav noj. Cov no ces yog qhiav noj na ib tsoom saib sawv daws na. Cov no ces yog qhiav daj na, cov no ces yog cov uas phauj qhia qhia rau kuv hais tias mob plab, mob ncauj plab es muab coj los ua haus, coj los ziab qhuav qhuav li es coj los xuas maiv zom mos mos li muab coj hlab dej kub haus no na. Yog cov no na. Cov no ces yog peb hu ua qhiav daj no na. Saib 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 saib, tshem tes. Tshem tes na. No ces ua nroj nthua xwb. Ntau kawg li. Nram kwj ha mus ntau. Muab coj mus txhoov ib daim ib daim coj mus zam kev mas na. Zam kev tais khawb rau. No los muab cov av ntawm no nchos rau. Muab cov av no nchos no. Ub, niam, cov qhov av no koj cog cov qhiav tid mas zoo os. Cov koj tsis, cov koj no twb cog ntawm lub pob zeb no ntxov. Tab koj tsis nphoo chiv rau. Muab tso hauv nab me tub. Muab tso hauv nab. Yuav npaum ko xwb ka. Npaum no xwb. Seb yuav ces mam tuaj khawb. Tshav tshav ntuj mam khawb, siab tau. Ntuj tsis tshav. Coj mus xyaw, coj mus ua tshuaj. Coj xyaw nqaij ntses, xyaw nqaij qaib no tab tsw tsw no tsis tau. Cov no tsw tsw, cov no tsis thawj, tsw tsw yam qhov no. Qhov no koj nias qhov no tsw qab hau. Cov no tsw txawv. Muaj ob yam no, ib yam loj ib yam me. Koj sim noj saib mas. Koj twb tsis nyiam noj, coj mus ua tshuaj rau koj noj na. Ces peb khawb tau lawm ces peb mus na ib tsoom saib sawv daws na. Lub sij hawm no ces kuv coj nej los saib li no xwb. Muaj sij hawm no ces peb mam rov qab saib dua na. Kuv mam li coj nej mus saib dua na ib tsoom saib sawv daws na. Saib kuv niam lawv tej vaj zaub lawv cog zaub rau tej no xwb. Nws twb tsis zoo, twb tsis zoo thiab na. Ib tsob tshuaj daj ntses, tsob no, qhov tsob no yog tshuaj puas toj, niam Hlob Fuaj muab rau kuv. No cov ob hnub ko loj loj rau kuv. Puav leej yog cov no huv si sub mas. Doj tsis, tsis doj. Tsis doj. Me me aiv tsis doj. Tsis doj. Tsis tau ntug. Ces lub sij hawm no ces kuv coj nej los saib li no xwb, saib kuv niam kuv txiv lawv lub vaj nws kuj dav kawg nkaus, cov qos ntoo rau nram tej no na. Cov dawb dawb xis li nej pom no ces yog qos ntoo. Ho hauv no ces yog vaj zaub, lawv cog cov zaub no na, tsis muaj dej ywg thiab. Ces ib co me me li no xwb. Ces peb mam li sib ntsib dua na, tsoom saib sawv daws thiab tsoom phooj ywg sawv daws na.